Balele kiryemo ni iledde wa i dye taun nga ca aa balele oa ki i ngom acoli aa balele kong otimo ngo kwene bin imak kite ma tye ka timme eni balele oye pur gipur pur ko pur ngom gangwu ka itye ka purone nyo itye ka kete ka ma lyet ngat ma bino ayelle matwala oweko wan lamwoo kany lokke balele wakwano ki i newspaper wawinyo ki i redio waneno ki i facebook. Wuneno ki tiktok bot jo mukene. Pien kany me acel kong ka balelo woko kany ki dyani me minygi ni lange ma a i South Sudan ni nongo lukwo dyang muto legi ki ngagi ni tyeko dyani ka joni kong nino acel keken kong. Gumiwa ojong pe bor kany oweko joni pe inongo gi lamwoo kany-nyi. Jami ma tye ka gwoko kany dwong arac. Wan kany koni ngom ko aa ki mino eni ngom pa woko rac eni ngom pa nga pe ngom tye ana ngat acel ana rwot kweri ipur idwoko cen ire lok aa ngom miyo ngom pa latin ni ca aa ngom pa ngat ca pe itwa kany kany waketo ngom i tic ket ngom ka malyet to wa itong got ci inongo ringo dong apar aryo i tan kwija nongo design atek. Muto nino pe twere nongo adnonge lakan lakan ma eni anyim anyima.